lagi siapa saja yang kau pilih. Memang susah aku mau lari, dan aku tetap setia menanti. Adoi sayang, jangan kau begini. Mana tahu tiba-tiba saya berhenti. Walau bertahun ku tunggu jawaban darimu, engkau masih membisu. Biarpun kau sudah tahu hanya kau ku mau, engkau masih membisu. Lebih baik kita jatuh cinta, cinta. Tira o que? Pusing, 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 p
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jangan komen, jangan suka subscribe, like, komen. Hari ini lah kali ya, kalau mau beli pun besok lah kan. Jangan dulu. Ay, ami, apa tu nak kan? Salat.
Ini dia ya, pun. Ini mana? Turun. Kang lihat tuh. City of the Thank you.